Bári somóille onoráttu inor mutalleka aimmaiyar báiye ki hoiyé dé, híinor ikká zaiyóre, buzíyore, buz mutabek hoddúr andaza taid diya foredde, heddúr andaza taid diba. Añára taid no didde na, añára furfi ar ehón taid di. Zaheri batini taid didde, zaheri no. Kiyólla buli hoilé, Yahudire maredde yián Allah. Lekin añár tahaffuzat Allah, dinor tahaffuzat Allah ziyán asé, yiánor hélaf añáttu, itarattu ki propaganda asé dé, Cíya ókkolottu. Yián añáttu buzíyore zorurot loiyore, eddúr andazat taid diyó dé, zeddúr loiyore niki Vietname zendilla niki Amerikare maijje, itara yó uçíyore hodún Amerikare marera, heddúr zani faijjum dé. Ottó ene? Tóile ere fohór honnán ana foribó tuáñrattu? Afganistánottu istisal gorí nerai de yiánore Afganistánor itarar uore fohór ana foribó. Tuáñrar taid hoóikka, rujan hoóikka, musolmanor ikká zafan. Cíyar ikká no. Ottó ene? Í beci buzibar zorurot. Etebare buzá sinti loiyore, buzi sintiyore solibálla cesta goijjó. Honíkka zodi híyanore buzáito saiyé dé óile, ki bizibi hén hoi, torin no fúni, itarin no fúni hén hoiyore inkar goró nottún aró. Inkare honó tuáñre dinottún ela féle nai yián saiba. Eddúr taid diya no za kaferore, ze taid loiyore tuñí dinottún eli zagói. Bin Baz sáfor fotowa asé. Ottó ene? Muzahara lil mushrik, honó uggwá mushrikor muzahara goille, Yahud, Nasarar, mushrikor, Cíyar, en hoi nam dóri, nam dóri fotowa diyé ebbe. Muzahara goille imanottú neeli zagói hén hoiyore. Etebare bazi bafi sinti ore solibar beci zorurot. Era aiccé de uottú leha di diyan. Musolmanottú zettór mazé giyare Afganistanore marer, taze hamla gorer, 20 bosór kélaiba tará cekos diye diya. Ho bosór? 20 bosór. Uggwá fua óile fua íba juwani zagói, juwani biyar laikkói fua dekí. Héttor mazé maincé, buzór maincé hoóil, "Á maredde eri osubida nai, tattú kela bána bazi duniyair mazé ektiyar goijjé, bána ektiyar gorí ere maredde eri. Vietnamottú ki fiça hái hani hani nuwa, nuwa." En hoi añára Vietnam ki musolman niki? Kintu Vietname fitte de yiánore añára gairotor mazé anníma, dahái di. Tui añárar faye maredde eri, kintu guwántu hani hani accíl íba. Añára dekír. Yó, yó, añára hoóir, musolmanore tui istisal goríbolla giya goijjós. Cíyare, Cine de Ruse tuli diyore, Cíyare to tor fiça hábar. En hoiyum de. Háke tuáñra tará duniyar tuli diye de to. Onto Rus neeli no farer ar, itare eçe aní fáñsai de. Bail diyore. Añára kessú no goijjum, en hoi no goijjum, en hoiyore. Bazai di baade ela, hoódde kan añára borfur andaz loiyore itar fisóttu así. Othoba ene, in hoódde duniyair kafer ókkolor kél. Kintu Rusore añára bazai hínti suli no farer, maiccá añárat baijjé fán, itare eçe añárar mazé kengori bazaiyum, añára modot no gorí fán gorí ore aní itare bazai di, amar to Zaher bái baijjé buli moton añára Zaher báir modot gorí. Iya Zaher báir modot gore, satellite óite, missile óite, giya tiyale beggún loi tare modot gore. Othoba ene, yián to ki loi buzor? Itar zubanottu hoódde hoódde añára 5 bosór man lara félai faijjum. Ite 5 bosór lara félaibe, hitar amodoni loi ere heddúr toiyar táke né? Nai. Óre Yurop, Amerika fura amodoni loi hoódde añára to sót házar goi en hoór. Te iín ki loi hoódde ite? Itarar fisóttu hon asé yián tuáñttu buzí fara no foribo. Etebare iín hoódde duniyar propagandar kél. Iínor mazé imani kél no óiba. Te hetebare Allaye sunni dec ókkolore, sunni ókkolore nizor zobin loi, nizor izzot abru loi, nizor din loiyore táiballa ziyan, táiballa kobul gorí louk. Ducmon ókkolor propagandattú amon o aman loiyore hefazot rakók. Othoba ene, iín Allah, Ibrahim aláihissalame dua goijjé, zobin iín Allah. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا. Nobi ókkolor dua no né, hámaha kobul ói zaibo. Baade, ومن يرد بإلحاد hoiyóre ayat uggwá asé. Mosjide Kabar mutalleka, Heramor mutalleka, Baitullar mutalleka. Honikka zodi erada goijjé de óile Allah taala tarare dóngco goribo. Hetebare honikka inor erada, inor dec, inor nuksan óibar erada no goriba. Allaye toufik douk onorare. Ziyót hoór yót, yíanor izzot aburur ehteram rakíbar kucíc goríba. Bouba gorí gorí Uttor Koriya ítar mazé talli diyóre, Uttor Koriya edde gore, Uttor Koriyar mazé háito banna fail. Ítara tin zonor lesa dóri Iranor zuddó yián loiyóre Uttor Koriya to Bárote zaibói de Koriya. Halo sendil ói giyé de. Allaye sailé, ó Allah, musolman ókkole Kuranore study ken no goré, añí kessú no buzí. Kuran motam no holla sole hoi no fari. Añára Ruáingar gán no hoir. Añára Ruáingar gán no hoir de kiyólla, añára Ruáinga ókkole Allare beci hom sine né, ulama ókkol, jeneral cikka, itarar uore ekin ar de erada beci raké né, hétolla guccá ói zagói. Nam dóri óile dahái de óile Ruáinga guccá ói zagói. Añí guccá no, añár mone hoilé eganor gat forok goi, añár gat forok goi, añí guccá no kiyólla. Guccá óibar rasta nai, añí uggwá Kuranore study gorí de hísabe, añí zodi se Allar Kuranor ulda giyé de óile oboicco añáttu yián mana foribó. Kuranor ulda zodi se añár átor théngottú, sukóttu, añár aziyotottú zodi se, añár jisimottú zodi se endilla Kuranor baáre, nezamor baáre zadde óile, honike dahái dedde óile yián hámaká mani za foribó. Te añára Ruáinga mani loiya no. Híba gome gom, híba gome gom, híba noóite óile añára eddúr zani faittam, en gorot táibo. Zodi se ulama de, jeneral cikkar bútottu honó maincé gollot gorédde óile, tuñí gollot de, zedún dahái diba dógoi. Ruáingaye biccác no zaibo. Kiyólla Ruáingaye Allare muhabbot no goré. Ruáingaye ulamare adde jeneral cikkare muhabbot gorí gorí 70 bosór, 80 bosór fiça háilo diya. Hétolla añí Ruáingar uggwá dahái no dim. Yián de asé de kiyamotor maçor mazé óibo, Ruáingar yián duniyar uore dahái no dim. Montor Allaye hoó diye, Sura Bakarar mazé, "قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء وتعز من تشاء." Yó mazé hoó diye. Te añára Kuranor ayat no mani, bana fori di. Fori ne no mani. Aró bibinno ayator mazé hoiye. Te añára Ruáingar gán hoói na, de asé de. Iranor gán hoói de, Allaye sailé enken fare. Hondilla okupator tole accíl de. Iranor pablik boska boska thiañ loiyaré 1 kiló thaiyón kinto zailé ítarattú de asé de 6 lak thiañ loi za foré. Halot beggún bodoli zaibo yar. Ar hítara 5 bosór no, 10 bosór yó lorai bondo no goribo, hítara zobordos holot tole feli faijje de. Te mana, mana hoitto asole doca guraile honike doca iyanore rai no fare. Otto ói zaibogói, Allaye halotore bodoli dibar thaim ai zaibogói, honike honike mana gori rai no fare, honike duc diballa noó. Uite hom, uite gom, uite hóraf, yián hoibálla aiccé de noó. Allar hókum ói zagói de yián. Zaré zettunor mazé zeikká ziyán diya foré Allaye hétukkunor mazé de de yián duniyar mazé foman óilo. 80-90 bosóror luskani de asé de adai gorí faribó. Ya, Iran ar de Raciya, Cina. Iranottú beci óibo faida, kiyólla ibá ítarattú niyamot asé, baade obiggota asé. Iranolla bec faida óibo. Ek dine uggwá saruk maron mani 1 miliyon tiya faida goron. Maincóttu lare mar luksan óre, Iranottú lare mar faida uçér. Uggwá saruk estemal óile, uggwá plastik boma estemal óile, 1 miliyon tiya Iranor mazé golér. Monto híba banaiyé de, becittú beci tara de asé de, 1 lak dolar de hórsa no goré. Tarattú átiyaror mazé dehá zar de hórsa hom. Ambassador ziín asé, híin ammá beggún maiyafuain ókkol híin hondilla test gorí banar hoilé ítarar. Héçe zodi se córika híin ammá golodde, golile dahá za de hóboror mazé. Hon kisimma ítarattú Iranor mazé héçe nahái no lói bana ham híin goródde bálla. Hétolla ítarattú hórsa hom. Hodún drone banai diya 20,000 dólar giyé de, 20,000 dólar híin rokká gorí bálla bóli 4 lak dólar diyóre banai de héndilla saruk estemal gora goré. Iranottú ar de Israelottú. Giya Amerikattú ar de Israelottú. Zobordos salak manúic iya moidan agagura de asé de airport bana félaiye. Baade Iran adde giya Israil adde Amerika zaiyóre marer goi, hoçé moidanot marer goi de Allah hodún hool loiyóre banai raikké de. Tói Allar hókume maincóttu ekká giyan buddí táa foré, Kuranore study gora foré. Toi asóle uáno 80-90 bosór ziyán okubar diyóre tarare durbol gorí raikkíl, eikanor faida uthaibolla buli Allaye ottó aiccé de. Donald Trumpore duc dile ham no óibo, Israilore duc dile ham no óibo. Asólor mazé Allattú de asé de, Iranor maincóre de asé de, Allaye rahamotor nozor diyé, hétolla buli tarar faidalla lorai yián óiye, tara faida yián de asé de, 2-4-5 bosóror bútore tarar faida tara tuli félaibo. Faida tinara aró beci, beci óibo ítaralla. Dehá zar de. Buzí faijjó buli acá gorir, ó báiyain, Kuranore study goró, Kuranore amol goró, Kuran motabek solibar cesta goró. Incállah duniyair mazé faida faiba de faiba. Allar